Apay, Manong, ania ti inaramidko? Napanka di kalsada, tapos adda sumungsungad nga lugan. Tapos ania nangyari, Manong? Husto met la gayam daydiay ibagbaga ni Masong. Manong! O, Dulat, kayatda di Manilaan, sika bahala ken apongna. O, Manong, haanka nga madanagan. Ken maysa pay gayam, imbagak ken ni Pare Masong nga serreknaka ti pagub-obraanna. Kasdiay a, Manong. Sige ta, sumurotto kaniana nga agobra. Ta adda met ti kuartam no kua, ta nagrigat ti awan ti iggemna. Isu pay a, Manong. Apay, awan ti ammom nga pagubraanan? Awanen, ading. Apay, madim kayat makadua ni Masong? Haan nga kasdiay, Manong. Ammom, ading, manmano kasdiay nga gayyemen nga pada ni Pare Masong. Apay met, Manong? Ta ammok ti rigatna ata nga tao, manipud ubbingkami. Kasdiay a, Manong? Wen, ken maysa pay, idi ubingka, ngan-nganika natulidan. Apay, Manong, ania ti inaramidko? Napanka di kalsada, tapos adda sumungsungad nga lugan. Tapos ania nangyari, Manong? Baglaki din, adda ni Pare Masong nga nakakita kaniam. Tapos tinaraynaka, tapos induronnaka, ta maipaigidka lang. Ania ngarud napasamak ken ni Masong, Manong? Isuna a ti nadumpar di lugan, baglaki din ta madi la puroan. Kasdiay a, Manong? Ngem sika ti nadaligan, kaammo lang no adda pay adingko. Apay, tattam lang imbaga, Manong? Isu met la nangbaga kaniak, nga haanko ibagbaga kaniam. Isu nga manipud idi, kadayanaka bambantayanen. Kasdiay kano, Manong? Kitam, inggana tatta, uray da pamiliana nga bambantayanaka latta. Isu pay a. Kasdiaynaka nga ipatpateg. Nagloko talaga diay nga Masongen. Ania ti ar-arasasam met, ading? Awan, Manong. Nay, agawidak ngaruden, adingko. Sige, Manongko. Aggaluadka nga kanayon. Wen, para diay pamiliak, ken para kaniayo ni Apong. Panak ngaruden. Sige, Manong. Aggaluadka. Kalmo la gayam ti ulbodna diay nga Masong. Masong. O, sika gayam ata, Donat. Apay, ania ti kukuam ditoy? Ni apay, aglalannayka met? Madi gamin ti bagbagik. Apay, ania ti inaramidmo ta madi ta bagbagim? Ay, pinagtrabaho gamin di naminsan. Natudduanak. Apay gamin nagpakatudduanka? Ammom la ngarud nga madi ti bagbagi no kalkalengetanka tas matudduanka. Madi la ngarud ti bagbagikon. Ungtannak pay. Kasano nga madika ungtan ket nagtangken met ti ulom? Agtalnaka man dita. Apay nga artoy kaya? Pasiarenka koma. Pasiaren? Makaguraka kaniak, di ba? Agtalnaka man pay lang dita. Nagtumarka garud ti agasan? Madi pay garud. Apay ni baketmo, adinna? Napan sumreken. Apay garud madika pay nagtumar? Awan pay garud ti agasko. Ngem ur-uray ni baketko. Baka gimmatang ti agas. Kasdiay a, agurayka garud dita ta gumatangak ti agasmo. Sige garud, salamat. Sige, urayen lang itan. O, Masong, bumangonka ditan, tumarka ti agasen. Madikanto met gamin aglinlinong no agtudtudo. Apay, waterproof ta bagbagaim? Husto met ta pinagung-ungotmon a. Daigmo pay ni baketko nga agunget. No kasta nga kinanayon ti ar-aramidem ta bagbagaim, ay naapaw. Diak lang ammo no ania ti mapasamak kaniam. Aguray ka man, nagsabalin sa met ti palayupoy ti angin ay. Ammokon, Masong, no ania ti agpaypayso. Ania nga agpaypayso, Donat? Aglibak ka pay lang, duray bistado kan ket dim pay lang ibaga di pudno. Ana, adi agameng. Ay, napasamak kaniak di ubingak. Dam adien, Donat, mabay ka adien. Madim pampanunoten adien. Pasensiakan, Masong, dagiti naibagak nga madis kaniam. Nian, sila ka la sabsabali kaniak nga tao. Isu nga agyamanak, ta duray kaskasano ket madinak nga pinatulan. Haanko nga aramiden kaniam adien. Isu nga aniaman dagiti nar-aramid ken naibagak kaniam nga nagagalas, Manong Masong, pasensiakan. Manong, tatta la nangngeg kaniam a ta adingko. Apay, madim kayat, Manong? Madik sanay, Donat. Palaingka ketdin, Manong Masong, ta no nalaingkan, sumurotak kaniam nga agtrabaho, ta adda ti mangsarungkar kaniam. Nia, gayyemnak manen, Donat? O, Manong, aggayyemta inggana udi. Sige garud, ta irdekko man pay biit. Sige garud, Manong, ta panak pay agluto ti sopas nga kanem. Kitam man ti ugali ti tao. Uray kasano gayam kaalas ti ugalina, adda met lang gayam ti panawen nga agbaliw isuna.